Na me Mary dey send divorce paper. Na me Mary dey send divorce paper. Na me Mary dey send divorce paper. Okay, it's okay, bro. Mary want to share my property. Mary want share my property. That one, Mary want share my property. Na me Mary dey share. Na me Mary dey send divorce paper. Na me Mary dey send divorce paper for. It's okay now. Ah! Who property you want share? Lord of Lemons, zukwanụ ike. Zukwanụ ike. I think say you be strong man. My people, I say make I come remember una again. Say if you no get thick skin, no put body. No put body. Wetin you know say you no go fit finish, no put your hand take start am. No use your hand start am. You understand me so? Na wetin be say, no place wey e be say person wey e strong pass person go hold you, wey no go pay you. Lord of Lemons, zukwanụ ike, zukwanụ ike, wetin dey chop you for body? Wetin be your problem? Wetin you get with property, property, property? Dem no go share your property. No be person get the pikin wey you dey knack before this property issue, share, no share. No be person get am. Wetin be your problem? I say make I come let una know say Lord of Lemon, na wetin be say the evil dey affect am pass, na be this property. I hope una see the action. Una see the action of Lord of Lemon because of sharing of property. Now, when I post the video, the reason when I come out, come talk this matter, when I post video yesterday, na yesterday, say Lord of Lemon is about to tamper with a change the ownership of a property. Many people say, "How do you know? How do you know this, this, this?" They begin to drop woto woto for me. Now it's okay. E good make I come let the whole world know say Lord of Lemon is capable to do anything, anything. My people, una see the way e take react now, say sharing of my property. You wan share my property. Mary wan give me divorce paper. Wan give me this thing. Lord of Lemon, let me tell you one thing. When you no do well, you go share the property. You go share am. You understand? You go share am. That property, Lord of Lemon, you go share am. And if you dey still share am, the remaining one, when e go still reach your hand, wey go reach your hand, na another woman. If you no still change your character, another woman go still share am. Na another woman go still share am. You understand me so? As a man, as a man, na brain na you take gather, na you gather take get all those things. Why you no still gather the same brain take carry your family along, take build your family? You know say sharing of property dey pay you for body like this. Why you no do this thing? Wetin you expect? No, for marriage, either you go or you stay. Na marriage be. Now e come happen to say to go bring divorce paper say she no fit again. You know say na wetin be say dey affect you be this. Why you dey bring wetin be say go result to all those things? My people, agree to una according to una time, place where you for dey watch us. I remain my humble self, latest Aproko News TV, the only man wey dey bring am raw without filter. Yes, I say make I come show una this video because many people begin dey question me, some dey call me for phone, say wetin the video wey I post, say how I take believe, why I no go believe. Now I tell una say this boy, this video na the wetin be say him go fit do, na him be this. Na the video wey him go fit do, na I come show una him own reaction to the divorce paper wey Mary go give am, na him be this. So Lord of Lemon is capable to do anything. E no dey consider anything wey e be say e dey wan come out from inside just because of his selfish interest, because of his selfish interest. So my people, make una help us share this video. I believe say una see the way e be say e dey run up and down because of property. Una see everywhere. Sotey e sit down for ground because of property. Because of property. Let me tell you, Lord of Lemon, when you dey this life, you go marry, you build house, oh, you get everything, oh, eh? Na your wife, na your wife even dey hold everything. Why you come marry? Why you come marry? Why you come marry? I no really understand why you come marry. You know say your things like this, your pin. Why you come feel say you get good heart? The same selfishness wey you get, na you take go carry Joy come, and you feel say that one will bring a peace to your own. Say after Mary comot now, property no go dey reach him hand. Property no go reach Mary hand, and you go go bring, as you bring Joy come, Joy no go see anything. You go use Joy take drive am. Mba no. You think say person wey be, see, even mumu goat, e get where e go reach, e go get sense. Now e go bring suave you, now suave o. Although you say na court and a lawyer na him write am. But e shake you for body, abi no shake you? To tell you say the day when the Almighty Supreme Court go bring come, your eye go clear. E go clear. E go clear. Go divorce. You dey open paper. Go divorce. Settle your own. Now, wetin you come really want from Mary? Just to just go up, all the years wey you waste am, you spoil her name. You spoil her name. E go take time. Any man wey be say if e no marry you now, any man wey go go close to Mary now, e go dey reason, use one mind dey reason. I hope this girl no go change. I hope this, nothing. Mary don dey give birth for the house before the man mind go now settle. Because why? Na where you push am to, na be that. That is men for you. They go reason, they go reason. But I hope no, wetin Lemon talk no be truth o. Make e no come be say I come work in vain. They go dey reason. Abi you no know say the emotional drama wey be say you don put that girl through? Now, divorce na im dey pain you for body. Na divorce dey pain you for body. Eh? Lord of Lemon, no let divorce pain you for body. No let divorce pain you for body. Okay? No let divorce pain you. Manage am anyhow they take give you. Manage am. You dey pump like okonga. You dey pump like this thing. Go pump am for court of law. Go pump am for court of law. Why? Because the problem wey e dey with you, you yourself no know. You have many problems to solve for yourself. When it come to court, you have many problems. So I advise you, you yourself just mellow. Bring yourself down, settle your own. If na 6 million wey Joy carry come carry for your hand, na because that one come, just offer give am 6 million, let the girl go, so that you go see chance to settle your own. As far as say you value this your property, property, house no be pikin, house no be wife, motor no be pikin, motor no be wife. You never see man, so rich men dey, rich women dey, they go tight. Pikin no dey, even husband no dey, husband no dey stay. We no know say when man too get money, control go too much. If control go too much, the woman no go get rest of mind for the man hand. Yes, court marriage or not court marriage o, the control go too much. Selfish man, if he too get money, control go too much. No be all men, selfish man. Before he talk to the girl, he go say, "You know how I make my money, you know how I suffer, you know." Why you dey suffer, dey suffer? No be because of your family wey you wan build make you dey suffer? Na so e still be for woman. When woman get money, man no dey stay with her. Man no dey stay with man because she wan fit boss, she wan fit purpose. Nobody for go fit control am. Na so e be. Money and respect no dey go together. Money and respect no dey go together. So you dey cry for property. Oga, no too cry. You understand me so? No too cry for property. Go and iron your ass. Go and put gator for your love. Put gator for your marriage. Iron your house and put gator for your marriage. Marriage na beautiful thing. No house wey dem no dey quarrel o. For marriage, no house. Nobody is perfect when it comes to marriage. Nobody is 100% perfect. Everybody dey receive am woto woto. Marriage quarrel, unless the woman say she no dey do again, she comot by herself. Let her go. Let her go. If e happen say you no fit convince her, you no fit tell her say, you know say the fault no come from you, na only her side, let her go. If na property, let her go. If na you be the good one for the marriage, God go favour you for wetin big pass that one sef. If na the woman be the good one, e go fit see you manage that property. At least when e go dey see you, you yourself go dey see am sef, you go say yes, you really make this person. Why you dey cry? When everybody dey beg you, why you dey cry? Lord of Lemon, it's okay. It's okay. Forgive this girl. Forgive this girl. Forgive this girl. You just be like, you dey do like person wey no be even man. Talk about ex, ex, ex. You no fit get ex. You no get ex. If you see your ex now, you no go enter motor. Eh? So relationship dey wey be say dem no dey quarrel before dem break up. They break up with sweet mind. If at all say the girl still dey with her husband, if you still see her ex, when e be say they dey in good mood before they quarrel, they go still greet in a way. Even greet, let am know say na when we dey grow dey come, na my friend be this. Because una no quarrel. You know say because say na you meet am with her ex, say they just be enemy. Although she no do am well, she no do am well. But that one never reach for you to take carry anger, anger, anger since how many years? Man no dey vex like that. Man dey vex one day. If e happen to say e reach 2 days, okay. Because if e come pass there, e dey spoil something. At the end, you yourself go come dey blame yourself, say how this vexation take reach like this. When men dey vex, you comot go one beer parlour, go arrange yourself. If you no wan make you stay with am, look for one local hotel or go to your friend house, go kak for there. Everywhere your mind don sweet, you go go home. Your mind don sweet, you go go home. So my people, I say make I come let una know. Lord of Lemon reaction towards property. Advising Lord of Lemon yesterday. I know wetin be Lord of Lemon can do. I know what he's capable to do. Make him no go put because of property. Make him no go put himself for problem. If e happen, if e happen, na here we go still say, hey, na person, no be person cause am. Na hand, your hand na you take dey, many people take dey cause wetin dey worry am. Na hand, you love this girl, you okay now. Wetin come happen to the love? Wetin come happen to the love? Just because of say you see am with man ex. No be say you see am hold am now. Both of them sit down together for beer parlour, for open plane outside na for bar, abi restaurants. You quarrel put. Some men dey when e be say their wife dey cheat, they go still forgive am. Some men dey wey their wife go go carry pikin come from outside. When they dey under the same man, they go still forgive. Wetin come be your own? So my people, God bless you all for watching. I say make I come let una know this video. Na here a lot of Lemon reaction. Na be this towards property. So he can do anything because of property. Share this video, and I wan see una comment. I wan see una comment. And na according to na suave, he say they suave am o. My people, God bless you all. Bye.